Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun aplika zero toleránsia ba funsionáriu sira ne'ebé selingkuh iha ministériu refere. Ministra Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, Verónica das Dores, hato'o lia hirak-ne'e iha serimónia tomada de posse ba kargu xefia sira, sesta-feira ne'e, iha salaun MSC Caicoli, Dili. Governante ne'e afirma, ministériu aplika zero toleránsia ba hahalok selingkuh iha instituisaun laran, no tenke respeita ida-idak nia parseiru ka parseira ne'ebé iha ona. Ne'e ha'u husu ita-boot sira prezensa família sira-nia oan. Ita-boot kuandu bá servisu keta haluha fó-hatene ba ita-boot nia kaben feto, kaben mane. Ne'e ida. Rua, ha'u husu deskulpa. Primeiru, hamta'uk Maromak. Segundu, servisu hamutuk. La'ós atu halo buat seluk. Ha'u sempre tau tiha ona iha kada semana. Ha'u tau ona ba katak ita zero toleránsia ba selingkuh. Ne'ebé Ministériu Solidariedade tau ida-ne'e ita-boot sira. Respeita ema seluk nia kaben kuandu servisu oin. Respeita ema seluk nia kaben mane kuandu ita-boot sai karik diretora, favór, respeita nia. Razaun implementa regra ida-ne'e iha ministériu refere, tanba daudaun ne'e iha moras tipu oin-tolu ne'ebé afeta maka'as tantu feto no mane. Moras oin-tolu ne'e mak tuberkuloze, lepra, ikus liu mak HIV/SIDA, ne'ebé to'o ohin loron seidauk iha ninia ai-moruk. No bainhira deteta iha funsionáriu balun selingkuh iha servisu fatin, mak nia sei foti desizaun hapara servisu. Ita-boot sira bele fó sai, tanba ita agora iha moras tolu. Moras tolu ne'ebé diskrimina. Moras ida mak tuberkuloze, moras ida mak lepra, moras ida mak HIV/SIDA. HIV/SIDA ne'e husu ne'e husu liu. Feto ka mane, joven sira, di'ak liu, ha'u hanesan hamta'uk Maromak, respeita ita-nia vida, para moras ne'e, tanba Timor, ema ba tiha ona títulu ka, ema Timor, ai, HIV/SIDA nakonu. Tanba moras HIV/SIDA ne'e, tanba ne'e maka ha'u desde tama, ha'u hatete ba ita-nia funsionáriu, zero toleránsia ba selingkuh. Respeita ita-boot nia tempu, komu ita-boot nia tempu. Ne'e. Tapi bainhira akontese ministériu ne'e, saida mak Ha'u hapara. Kala dehan, ha'u haree nia halo ida-ne'e mak ha'u hatene, faktu sira, ha'u hapara. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.